أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, дӀадаханчу хутбангахь вай дийца долийра даккхий къинош. Иштта даккхий къинош ду уьш. И стаг хӀаллаквеш, и стаг дакъаза воккхуш, и стаг Делан неӀарх кӀел вуьгуш, Делан оьгӀазлоне кӀел вуьгуш, и къа дича Дала жоьжахатенца, шен оьгӀазлонца кхерам белла хила долуш долу къинош ду уьш дара вай. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эцу къиношех лардойла вай. Нагахь вайгахь уьш долуш АллахӀ Дала царах дӀакъаста тавфикъ лойла вайна. Вай хьахийра цхьадолу къинош, хьахийра вай. Кхин къа дара уьш. Хьалхарниг хӀун дара? الجور في الحكم. Кхел ечу хенахь харц кхел яр. Харцонца кхел яр. И харцонца кхел еш хила болуш болнаш. ШолгӀа хьахийра вай, Делан Элчанна тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, харцдерг алар. Делан Элчано аьлла иза аьлла, Делан Элчанна цӀарах харцдерг дийцар, дуьтуш боттар. Иза моццул доккха къа ду вай хьахийра. КхоалгӀа хьахийра вай, бакъо йоцуш стаг вер, цуьнан дакъаза лийцира вай. Цул тӀаьхьа хьахийра вай процент лелаяр, риба лелаяр, цу хьокъехь дийцира вай. ПхоьалгӀаниг вай хьахийначух дара нехан бакъо йоцуш нехан хьакъ даар. КхидӀа а охьадогӀу вай, вешан къинош довзархьама, вешан къиношех лардалархьама. ЯлхалгӀаниг ду хьуна الركون إلى الظالمين, зуламхошка тӀетовжар. فالظلم, ткъа зулам дар, عاقبته وخيم, цуьнан тӀаьхье чӀогӀа ирча ю. وقد حرم الله تعالى الظلم على نفسه, бакъдолчу АллахӀ Дала шен дегӀана дихкина и зулам дар. Шена а ца до, ша а ца до цо зулам. وجعله بين خلقه محرما, уьш шен халкъана юкъахь а АллахӀ Дала дихкина иза, ца магийна цо иза. وظلم الناس, адаман зулам дар, في أرزاقهم, церан ризкъангахь, церан даьхнингахь, أو أعراضهم, я церан сий тӀекхевдина, أو سمعتهم, я церан цӀе тӀекхевдина, أو وظائفهم, я церан белхаш тӀекхевдина, царна зулам дар حرام, хьарам ду иза, من المهلكات, и стаг хӀаллаквечарах ду иза. ومساعدة الظالمين, уьш зуламхошна гӀо дар, муьлххачу хӀуманца дойла цо. والركون إليهم, царна тӀетовжар, هو تعاون على الإثم والعدوان, иза ду хьуна зулам деш волчун шен зуламангахь гӀо дар ду хьуна. Къа дар тӀехь а гӀо дар ду хьуна, декъаш хьо вогӀу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا, зулам деш болчу нахана тӀе ма тийжалаш. فتمسكم النار, тӀаккха шу жоьжахатин цӀе хьакхор ю шуна шух. وما لكم من دون الله أولياء ثم لا تنصرون. Шуна вац шуна АллахӀ воцург шу кӀелхьардаха цхьа а вац шуна шу. Шуна гӀо ден дерш цхьа а вац шуна АллахӀ Дела воцург. АллахӀ Дела оьгӀаз а вахийти, зуламхошна тӀе ма тийжалаш. أي لا تستعينوا بالظالمين, зуламхошна гӀо ма лехалаш. ولا تعتمدوا عليهم, царна тӀе ма тийжалаш. ولا تغتروا بهم, цара беш хила болу шун белхашех Ӏеха а ма лолаш. ولا تستحسنوا أمورهم, цара лелош хила болуш болу белхаш нийса а, хаза а ма кхеталаш. لأنكم إذا فعلتم ذلك, хӀунда аьлча и боху аша бой, دل, цо тӀенисво шуна, على أنكم, шу, رضيتم بأعمالهم, цара лелош долу зуламан шу реза хиларна тӀенисво цо. فتمسكم نار جهنم, тӀаккха шу царна тӀе тевжий, жоьжахатин Ӏазап хьакхалур ду шух. Цундела зулам деш ву и стаг, адаман ямартло еш ву и стаг, цунна тӀе а хӀоьттина, цунна гӀо а деш, цуьнан гонахьа а ваьлла, лела мегаш дац. Цунна тӀехь ворхӀалгӀа къа, تعذيب الحيوان, хьайбанашна Ӏазап далар. Вайна а цхьацца видеороликаш го. Хьалха телефонаш йоцчу хенахь дуккха хӀума ца гора вай. ХӀинца мел галдаьлларг а го вайна телефон бахьана долуш. ХӀунда аьлча диканиг снимать дан цхьа а сутур вац хьуна, галдаьлларг снимать дан ша верриг а саме а вора. Диканиг даржо, хьехам баржо, хьехам елла догӀа а, цхьа а сагот вац вай, ирчаниг даржош тӀехь къахьоьгур долуш ду вай, эттехь даккхий активисташ ду вай. Дац алал вай? Тахана вай беш хила болуш болу хьехамаш. YouTube чохь, масалан, хьахделча дӀахьовса, цаьрга мел стаг хьажо хьажа, мел стаг хьажо хьажа, боьхалла яржош хила болуш болчеран, оцу бухахь йолчу блокноташка хьожа, цаьрга хьовсуш берш мел бу хьовса. Аша гӀазкхи бу эр ду, хӀан-хӀа, нохчийн мотт буьйцучохь нохчийн бен хуьлийла дац. ГӀазкхи интерес яц, хьан моттаргӀа ахь дуьйцуш хила долуш хӀума ладе. Вай ду цаьрга буьйцуш дерш. Эццахь вайн билгал долу цхьацца хьайбанашна Ӏазапаш далар. Шуна дукха болчарна гина хила там бу иза. Масалан, цицигана я къаркъа а доьттина, къаркъа дара моьтту суна иза, билгал ца хаьа, я слитка далахь. Цуьнан тӀе зажигалка а лаьцна, и цӀе а летта догуш доьдуш цициг иза а гина вай. Мийра тоьхна кхоьссина цициг арадохуьйтуш роликаш гина вай. ТӀаккха жӀаьлешна етташ ролик гина суна. Вай нохчий хьаеийтина, хьовса, хьажа, Ӏумар, алахь хьо къина дерг, хьахдехьа хьо къина дерг, хӀара-м йоккха къизалла ма ю, хӀара-м Делан оьгӀазло вайн тӀеюссур ма ю, хӀокхул къиза ван хӀунда хилла те? Вай дан ма дацара оццул къиза бохуша, хьайоуьйту суна. И хьахдехьа олий, цу хьокъехь вай цкъа хьехам бира, хьайбанашна Ӏазап даларх лаьцна. Инзаре ирча хӀума ду иза. Мегаш хӀума дац иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа зуда хьахийна. И зуда жоьжахатен чу яхара аьлла цо, хӀунда яхана иза? Цициг бахьана долуш. И цициг ахь арахьа, ша Ӏаддиччхьана цуьнан кхаллам са долуш ма иза шорта. Дахка лоцург бу цо, я са долуш юур ю цо. И хене долуш ю и цициг, цхьаммо кхаба дезаш, лардан дезаш дац иза. Оцу зудчо хӀун дина? И арахь шен ма-тов маьрша лела а ца дитина цо иза. Чу а доьллина, яам ца луш цхьана хӀусамийн чохь мацалла далийтина цо иза. И зуда жоьжахатен чу яхана аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И жоьжахатен чу яхана и зуда. ХӀунда? Эцу цициган, эцу хьайбана цо и къизалла ялийна дела. Цундела даккхийчу къиношех ду, АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу хьайбанаш, царна Ӏазап далар, царна къизалла ялар. Да, ду, цхьадолу Дала кхоьллина хила йолуш йолу хӀуманаш, я эшаш уьш хьахийна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш гулгӀуш ю, хьуна тоьхча, хьуна дӀовш долуш еш, цо къовсийча хьуна, ахь аллерги хуьлуш еш, иштта цхьа хӀуманаш ю Делан Элчано хьахийна, шех хьо дӀахьажа волавеллачу хенахь, ванах Элчано хӀун шега хӀунда аьлла те аьлла, хьо дукха талла волавеллачу хенахь, даккхий шен маьӀнаш карош, шайгахь баккхий кхерамаш болуш хӀуманаш ю. Амма дукхах долуш долу хьайбанаш, уьш зене дац уьш. Цхьадерш шайн Ӏаламехь дехаш ду, хьуна тӀегӀерташ а дац уьш. И шайн Ӏаламе а вахана, уьш еар дац хьуна тӀехь. И хьаеана, хьуна цо цхьа кхелам хиллехь, тӀаккха къахкор ю ахь иза. Къахкийча дӀа ца яьлла, къахбен е мегаш дац хьуна иза. Къинхетаме хила везаш ву бусулба стаг. Цул тӀаьхьа барвалкъа хьахдо вай, иссалкъа хьахдо вай. Барвалкъа муха ду? Ал-касиятул Ӏарият, хьиджаб тиллаза, шайн дегӀан меженаш тӀе а яьхна, шайн дегӀанаш дӀа а ца хьулдеш, шайн хазнаш гучу а яьхна, божаре фитне а эгош, берзах лелаш хила болуш болу зударий, шайн дегӀан меженаш тӀе а яьхна, боьхалла яржош хила болуш болу зударий бу. Уьш ша шайна оцу АллахӀ Делан оьгӀазло шайна тӀе йисош бу уьш. Делан оьгӀазло хилла нах бу уьш, нагахь санна цара тоба а дина, оцу хӀуманах уьш юха ца бовлахь. Яхьо дуьйцур ду вай санна кхин а олсун. Иссалкъа хӀун ду? Аллазина ядрибуна ан-нас, адаманна етташ, адамийн къизалла ялош, цуьнан етташ берш бу. ОхьадогӀу вай тӀаккха. Берзалла лелаш хила болуш болу зударий. Ат-табарруджу вас-суфур ват-тахаттук фил-либас ва Ӏадамул иститар. Берзалла лелар, зударшна берзалла лелар. Кхачам боллуш духар доцуша, шайн дегӀан меженаш хьагайтар, шайн настарш хьагайтар, я тӀехула духарш баьхнехь а шайн дегӀан меженаш тӀеяхар. И ша дерриге иза ду хьуна, юадди ила интишарил фасади вал фахьша. Оцу балхо тенга озо, оцу балхо нахана юкъахь, бусулба нахана юкъахь хӀун даржа до? Дера даржа до, ирча яржо. Боьхалла яржо, зина даржа до оцу балхо. О лаьтта букъ тӀехь бохамаш бечарна юкъа бахана уьш. О лаьтта букъахь бохамаш беш берш зуламхой бу, и зуламхой ша безаш вац, царна лазош Ӏазап лур ду аьлла, АллахӀ Дала шайн белла хила болуш болу кхераман юкъа баха иза зударий. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдоккху, берзалла лелаш хила болуш болу, кхачам боллуш, дӀахьулбелла ца лелаш хила болуш болу зударий, мин ахлин нари, уьш жоьжахатин охӀланах бу аьлла билгалдаьккхина, дуьйцург вац шуна, со саннарг вац. Делан Элчан къамел ду шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовса шайн зударий муха лелаш бу, шайн йоӀарий муха лелаш бу, шайн йижарий муха лелаш бу, хьовсийла. вай ша верриге а цхьа а дӀаса ца хьоьжуш. Вай хьовса дезаш хьал ду шуна, вай самаян езаш хьал ду шуна, берзина бу вай зударий дуккха а. Хийла зуда хьиджаб тилла хезачу зуда, майрачу хьиджаб ца дуьллуьйтуш меттигаш а ма ю, делахь ма къонах а ву йистахь. Кхин ревность йоцуш, кхин шен зудчун божаре хьаьжча, шек ца волуш верг стаг ву. Цуьнгахь хӀун стагалла ю те? Вай самаян езаш боху бу иза, бусалба вежарий, духарш тӀедогӀийта деза. И духарш тӀедоьгӀчун и духарша тӀелетта хила ца деза, паргӀат охьадахана хила деза иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна, духарш дехна а болуш берзина хир бу уьш аьлла. Тахана дуккха а бу вай цхьаберш духарш а доьгӀна, и тӀелетта духарш а доьгӀна. И ерриге гӀадюкъаш тӀе а яхьа дӀале цунах, хьиджаб ца олу, и дӀахьулвалар дац. Иза дӀахьулъялар дац, дӀакхача де деза зударшна иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна дуккха а меттигашкахь и зударий, и мутабарриджаташ, и деша хьачам боллуш, хьиджаб ца лелош хила болуш болу нах, хӀуннал мунафикъат баьхна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мунафикъаташ бу уьш баьхна. Делан Элчан къамел ду шуна юха тӀаккха бохуш. ХӀуннал мунафикъат, мунафикъаташ бу уьш. Уггар гӀо зударий муьлш бу аьлча, берзина лелаш, кхачам болуш хьиджаб доцуш лелаш хила болуш болуш бу аьлла. Элчано дукха ду вай хьадис. Делахь а цхьана хьадисца кхачам бу вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Цхьа шиъ тайпа ду аьлла цо, жоьжахатен чохь. Жоьжахатен ши тайпа ду, и шиъ жоьжахатен Дала шена гойтучу хенахь, жоьжахатен чу баханарш, чу гӀун беш шена хьагайтинчу хенахь, чу бахана санна Ӏазап луш, и сурт шена хьагайтинчу хенахь, чохь шена гина дац и ши тайпа аьлла цо. Цхьаболчара, эцу Ӏеламнаха цуьнан шархь деш боху, церан Ӏазап тӀех доккха долу дела ца гайтина цунна аьлла а деана. Цхьаболу Ӏеламнаха боху, хӀан-хӀа, Делан Элча волчу замангахь и тайпа къа деш хила болуш болу нах ца хилла боху маьӀна ду цигахь аьлла. Дика хууш ду АллахӀа. Муьлш бу Элчано буьйцуш тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цхьа маьӀна хьан оьцу, Делан Элча волчу замангахь ца хиллаш бохуш аьлла. قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس. Шайн карахь чхьанкарш а йолуш, нахана и чхьанкарш етташ, я шадда бежнан тухуш, я говран тухуш хила шаднаш етташ, нахана Ӏазапаш луш хила болуш болу нах бу аьлла цо. Цундела бакъо йоцуш, зуламан, адамна тоха, етта, цуьнан дегӀан Ӏазап дала мегаш дац, лахь деллаг жоьжахатен чу гӀур ву. ШолгӀанаш: «ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات», бохуш Элчано багарбина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш зударий бу аьлла. Касияташ бу уьш. Касият аьлча, цуьнан маьӀна муха доккхур ду вай? Йоцу бедарш лелайо царна, масалан. Я накха хьулдина ца хуьлу церан, я лаг хьулдина ца хуьлу церан, я пхьаьрш хьулдина ца хуьлу церан, я настарш дан охьакхаччалц кхачам болуш хьулдина ца хуьлу церан. Я хьулйина елахь а, тӀехь долуш долу кӀади а, и чекх са гуш хуьлу церан. Я и кӀади а тӀех тӀелетта долуш, дегӀан меже ша ерриге а хьагуш яьлла хуьлу церан. Касияташ бу уьш. فهن كاسيات في الاسم عاريات في الحقيقة. ТӀе хӀума йоьхна аьлла цӀена ю царна тӀехь, цхьа бедарш ю царна тӀехь, амма баккъала а аьлча, берзина бу и зударий. ولا شك أن لبس القصير والرقيق من المعصية, цундела цхьа а шеко йоцуш, йоцурш лелаяр зударшна. Юьркъа кӀадинаш леладар, я тӀелетта кӀадинаш леладар, иза хьарам ду иза. فالواجب التستر والحجاب عن الرجال. Зударшна тӀехь важиб дерг хӀун ду? Божаршех кхачам боллуш дӀахьулдалар ду. وعدم إظهار شيء من زينتها, шен хазаллех, шен дегӀах цхьа а хӀума а гучу ца яккхар ду. Цул тӀаьхьа Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, مميلات، مائلات аьлча, مميلات аьлча, церан маьӀна хӀун ду аьлча, مائلات, дӀатевжинарш. Ай, и бохург хӀун ду? عن العفة, шайн сий лардархий, шайн цӀе ларъярхий, шайн дӀахьулбелла хилархий, шайн дӀахьулбелла хила безархий дӀа а бевлла, АллахӀан муьтӀахь хилар Ӏадда а дитина, АллахӀан Ӏеса хиларе дӀабевлларш бу уьш боху цо. Цундела ша дӀахьулъяла а езаш, дӀа а ца хьуллуш, Ӏаш хила йолуш зудчун хаа деза ша маила юй. АллахӀан муьтӀахь хилар Ӏадда а дитина, АллахӀан Ӏеса хиларе дӀатевжинарг ю иза. Мумилат аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мумилаташ муьлш бу? Уьш дера бу ша санна болуш болу зударий, зудабераш, ша санна лела марздеш берш. Ша санна нагахь санна ирча лелаш елахь, ша санна ирча лела, хьая! О, йогӀу ю вайна, хьан хӀун дан йолу, хьо манаш, хӀун а дина, эхь де, цуьнга и духар ца догӀуьйту цо. И духар доьхна а, шен духар йогӀу гӀерта иза. ХӀунда аьлча ша санна белза яьлла лаьа цунна, ша санна лела лаьа цунна, атта ма ду цунна, берриге ша санна леллача. Я кхин галдаьлларг ша лелош елахь а, эцу кхин галдаьллачуьнга кхин зударий хьакхойкхуш, и боьхалла яздеш хила йолуш йолу ниг уьш мумилаташ бу уьш. Тахана бу вайн юкъахь, маилаташ бу вайн юкъахь, мумилаташ бу вайн юкъахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьаха ма-дарра, касияташ бу вайн юкъахь. Церан божарий бу яккхий мажошна дӀалелаш. Церан кертахь болуш болу божарий бу мажошна дӀалелаш. Ахь цаьрга цхьа хӀума алахьа, хьо вевр волуш, хьуна герз даьккхина, хьан са доккхур долуш, оццул чӀогӀа а болуш. Амма ахь хӀума а ца олуш, хьан дичахь ерзина лелча а мегаш ду, мичахь яккхича а мегаш ду, морид яккхича а мегаш ду, дебукъ яккхича а мегаш ду вайна, амма ахь цуьнга хӀума олий, хьо вуьйр волуш бу. Делахь вац иман къонах. И вац къонах. Къонах мила ву? Къонах шен чохь йолуш йолу зудчуьнан, йишин, вешин, йишин а, шен хӀусамненан, шен йоӀан дола дийриг, и ву къонах, цо йита мегар ду шуна маж. 3 метр. Вукхара цхьа а ма йита оьшуш дац. Царна хьакъ яц иза, царна йогӀуш яц иза. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала къонахалла схьалойла вайна, кхачам боллуш. Кертахь къонахой дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала: «Ар-риджалу къаввамуна Ӏалан-ниса». Къонахой ша зударшна тӀехӀиттийна боху. Вай тӀехула ду, ай зударий, ай къонахой, зударий, вайн тӀехула ма бовлий. Вай ду тӀехула. Вай дош ду тӀехула хила дезаш дерг, тахана зударий вайн луъург лелош бу. Захалш дечохь ма дохаде вай низам аьлча, божарш аьлларг деш бац. Уьш кхеро дахьаш вай дац. Цундела, бусалба вежарий, дӀахьулбалар, уьш дӀа ца хьулбелла хила болуш болу зударий, уьш Делан оьгӀазлон кӀел боьдуш бу хаа деза вай. ЛадугӀуш бу уьш. Записашка ладугӀуш бу вай йижарий, цаьрга дӀабоху вай. Маилаташ ма хилахьара, мумилаташ ма хилахьара, касияташ ма хилахьара шу. Кхачам боллуш духарш духахьара аша. Божарш хьалха шайн догӀмаш ма сеттахьара аша. Божарш хьалха дӀахьуллахьара шу. Далла муьтӀахь хила дерзахьара шу. Дела виц ма вахьара аша, Дела аша вицвахь, оцу АллахӀ Дала шу дицдийр ду шуна. Аша Дела вицвинчул тӀаьхьа шу юьхьарчу хӀуьттур ду шуна. Аша АллахӀ Дела виц ма виннехь, Делан беркаташ шу дӀахедар ду шуна. Ирс дӀахедар ду шуна. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла-кх царна, дуьззина кхачам боллуш дӀахьулбала. Эццахь хьахийна хила болуш болу и нахана нехан сий тӀе кхийдаш, уьш сийсаз беш, церан цӀе йойуш, царна дегӀан Ӏазапаш луш, барам боцуш уьш хьийзош хила болуш болу нах, уьш Делан Элчано хьахийна бу шуна, Ӏумарс хьахийна боху, сан мер кӀел ма ветташна. Делан Элчано боху шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Синфани мин ахлин нари», жоьжахатин охӀланах ши тоба ю аьлла. Цара хьахийначарах ю шуна адамна Ӏазап луш хила болуш болу нах. Адамна Ӏазап дала мегаш дац. ХӀун мегаш ду? ШарӀо бакъо елла хила йолуш йолу тоха мегаш ду. И хӀун ю? ШарӀо къакъа мелчина гӀаж тоха боху, хатта тоьшалла дечина гӀаж тоха боху, я кхидерг ду, я къадино, хӀокхунчу хӀара човхо веза, хӀокхо дийр доккха фитна ду аьлла, цо кхеллина, цо бакъо елла, тӀаккха човхавар ду, шарӀо шен хьабелла некъаш бу. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀаллакбойла адамна Ӏазап мел луш хила болуш болу нах. Хьо Делан Элчан минбар тӀехь доӀа до вай, бусалба нахана Ӏазап луш хила болуш болчу АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. АллахӀ Дала сийсазбойла уьш. Вай АллахӀ Дала Ӏалашдойла зулам дарх. Ай бусалба вежарий, цкъа а адамна зулам ма делашна. Кеста валахь иза, зулам ма делашна, Ӏазап ма даладелашна. Къиза хӀума даиманна дакъаза яьлла хӀума, и къиза хуьлуш ю шуна, къиза ма хилалашна. Вай дайша олуш, вай дай кица ду шуна, къиза хӀума даиманна дакъаза яьлла хӀума къиза хир ю олуш. Къиза хила йиш яц бусалба нах, къонахой даиманна къинхетаме хилла шуна, кхидӀа а даиманна къинхетаме хир болуш бу шуна. Дуьнен чохь къинхетаме хилла болчарах АллахӀ Дала къинхетам бийр болуш бу шуна. «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Дакъаза ваьллачуьнгара бен Дала къинхетам хьаоьцур бац боху шуна. Дакъаза ваьлла къинхетам дӀабер бац шуна дакъаза ваьллачуьнгара. Цундела вай декхар хӀун ду, ай бусалба вежарий? Къинхетаме хилар. Къинхетаме хилар. Къинхетаме хилар. КӀеда-мерза хилар. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала цхьа вежарий дойла-кх вай. ХӀета везийсийла хир волуш волчу АллахӀ Дала зулам деш болу нах, муьлххачу агӀонна уьш гӀерташ балахь, хӀета везийсийла хир волуш волчу АллахӀ Дала и тоба дага чу а тесна, даккхий тобанаш а дайтина, вай схьаберзабойла уьш. ХӀета везийсийла хир волуш волчу АллахӀ Дала зулам дарх лардойла вай, бакъдолуш сийлахь АллахӀ Дела зулам дар дезаш вац, зулам дина хила болуш болу нах безаш вац, зулам динчарна доккха Ӏазап гечдина Ӏаш ву и сийлахь АллахӀ Дела. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين.